Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 27, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 27. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ-oˆ. Awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ tawˇ yaw daꞈ ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, awˬ fuiˉ k'oˍ chi tawˇ yaw ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ to ma awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ fuiˉ k'oˍ k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ le le geh kaꞈ ngaˬ awˬ fuiˉ k'oˍ geh caˇ ve awˬ g'aˇ tiˉ ngaˬ oˇ ve htaꞈ te leh g'a piˇ k'ai ve, g'a peu k'ai ve, chi pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ fuiˉ k'oˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, nawˬ hui aꞈ kehˉ, nawˬ hui aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ mawꞈ k'aw g'a k'ai ve yoˬ. Po htoˇ po htoˇ awˬ fuiˉ k'oˍ yawˇ, yawˇ bon aꞈ tiˉ cuˇ ve hk'e, yawˇ aꞈ tiˉ peuˬ ve hk'e ca k'oˆ ve, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ keu piˇ-a k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ca hpehꞈ-e. Mawꞈ k'aw kaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ciˍ leh ha tehˍ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ ve, ciˍ leh ha tehˍ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw hk'aw hk'aˬ maˇ yuˬ keu laˇ kaꞈ ngaˬ ciˍ maˇ behˇ leh ha tehˍ maˇ loꞈ leh maˇ hehˆ dawˬ k'o, awˬ hk'aw ca loꞈ-e ve maˇ heˆ ve awˬ, mawꞈ k'aw yawˇ tiˉ kaꞈ kanˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ ve awˬ, yawˇ chi hk'e ca k'oˆ ve k'oˆ leh, ciˍ leh ha tehˍ kaꞈ vaꞈ gu k'awꞈ te sheˍ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ciˍ leh ha tehˍ chi hk'e k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, laꞈ sheh chi po htoˇ po htoˇ ve ca yoˬ. Ciˍ leh ha tehˍ yawˇ chi hk'e ca k'awꞈ k'oˆ ve te ve, ngaˬ laꞈ sheh te leh yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw maˇ yuˬ keu piˇ-a k'o, neˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ caˇ tuˬ ca yuˬ caˇ-e g'a ve maˇ heˆ-a. Ngaˬ yuˬ keu piˇ leh hpehꞈ-a ve a kaꞈ, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve k'o leh, laꞈ sheh chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ leh yawˇ kaꞈ vaꞈ gu k'awꞈ te tzuh ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui sheh kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve, po htoˇ po htoˇ chi hk'e ca k'oˆ ve te ve, yawˇ laꞈ sheh hk'aˬ ma yuˬ gaˇ neˇ ngaˬ hkui sheh maˇ k'ai piˇ-a k'o, k'ai maˇ gaˬ ve kaꞈ ngaˬ k'ai piˇ htehꞈ yawˇ k'ai gaˬ ve kaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ fuiˉ k'oˍ yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ te leh le, mawꞈ k'aw ha tehˍ ciˍ teˇ hpaˍ, laꞈ sheh teˇ hpaˍ, hkui sheh teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ, naˍ paw teˇ hpaˍ leh naˍ hk'awˇ hk'a gaˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ daꞈ g'awˬ k'oˆ daꞈ leh vaꞈ gu te peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te vaꞈ gu te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh kaꞈ maˇ yuˬ-oˬ, hkui sheh kaꞈ maˇ k'ai-oˬ, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ nyi-oˬ, naˍ paw kaꞈ maˇ na-oˬ, naˍ hk'awˇ kaꞈ maˇ nyi-oˬ, mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ mawꞈ k'aw maˇ yuˬ keu piˇ hk'e, mawꞈ k'aw hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ, mawꞈ k'aw hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ, ciˍ leh ha tehˍ kaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ, ciˍ leh ha tehˍ kaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ teꞈ chiˉ geuˆ tuˬ maˇ cawˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh shaˍ teˇ shaˍ le, cawˇ la ve shaˍ teˇ shaˍ, meuꞈ la ve shaˍ teˇ shaˍ shiˉ la leh awˬ hk'aw leh, suh ngaw ngaw k'ai ve yoˬ ceˇ. Suh ngaw ngaw k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ nawˬ nehˆ chi shaˍ tiꞈ piˇ-a ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ chaw teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ ve mehˍ. Teˇ maˬ maˇ kanˉ maˇ te laˇ k'o, teˇ maˬ maˇ hpehꞈ ve vaˬ. Chi pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ ha k'awꞈ te, nawˬ hui kanˉ maˇ te k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ suh tuˬ yoˬ tehꞈ, uˉ nawˬ nehˆ chi awˬ hk'aw leh tawˇ k'awꞈ yaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ yawˇ kanˉ te ve, naˍ paw kaꞈ yawˇ kanˉ te ve, naˍ hk'aw kaꞈ yawˇ kanˉ te ve, hkui sheh kaꞈ yawˇ k'ai ve, laꞈ sheh kaꞈ yuˬ ve, mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu piˇ leh, behˇ kaꞈ behˇ leh, awˬ fuiˉ kaꞈ yawˇ kanˉ yawˇ hk'a leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chi k'awꞈ daꞈ la leh k'awꞈ chehˇ sha la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve, hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve, hk'a peu-eˬ pawˇ htaˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ k'oˆ chi awˬ hk'eun teˇ hk'eun luˬ-a laˇ k'o, lehˬ teˇ to ma awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh lo kuiˬ ca cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, awˬ to hpehꞈ ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 12 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ leh awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a leh te g'a tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, awˬ hk'eun laiˉ maˬ cawˬ kaꞈ awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ hk'eun laiˉ hk'eun cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hk'eun oˇ ve k'oˆ chaw, laiˉ to maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ pawˆ a kaꞈ awˬ to teˇ to ceh tiˉ cawˬ a ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ, awˬ to teˇ to k'oˆ ve chi awˬ hk'eun hk'a biˇ paˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'aw leh awˬ moˍ k'oˆ ve pa taw chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Le, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ, nyiˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ, laiˉ yonˍ ve chaw laiˉ g'aˇ pawˇ daꞈ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, pawˇ daꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yonˍ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, awˬ to awˬ hk'eun teˇ maˬ le le lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te leh, a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh laiˉ maˬ laiˉ g'aˇ pawˇ daꞈ a htaˇ, awˬ to teˇ to htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ to chi awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ ve awˬ kawˍ nu teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ awˬ kawˍ nu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ la k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ ve awˬ hk'eun G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ ve hk'e, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ ve awˬ hk'eun G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh ve kanˉ hkui sheh te maˇ g'a le. Mehˆ shiˍ ve kanˉ laꞈ sheh te maˇ g'a. Awˬ naˍ paw ve kanˉ naˍ hk'awˇ te maˇ g'a le. Awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve, awˬ fuiˉ k'oˍ k'o geuˆ ve, mawꞈ k'aw k'o, mawꞈ k'aw hk'aw k'o ciˍ leh ha tehꞈ k'o behˇ ve geuˆ ve hehˆ dawˬ ve naˉ, le a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ g'a te ve yoˬ. Teˇ maˬ le le kaꞈ a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a te pa taw, teˇ maˬ kanˉ maˇ te g'a laˇ k'o, awˬ kawˍ nu hk'a peuˬ g'aꞈ ca g'aweh heuˆ e ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ kanˉ htaꞈ yawˇ te tuˬ loˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ vuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ hoꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ leh laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ maˇ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ awˬ laꞈ sheh ve pa taw nawˬ hkui sheh maˇ loˍ le. Ngaˬ awˬ naˍ hk'awˇ hpehꞈ pa taw lehˬ naˍ paw aꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Teˇ maˬ leh teˇ maˬ teˇ oˇ maˇ teˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ leh teˇ maˬ k'oˆ chaw teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o teˇ maˬ maˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw k'oˆ ve chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve, laiˉ shehˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o teˇ maˬ maˇ hpehꞈ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ ga daꞈ, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ peun daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'eun awˇ maˬ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve awˬ hk'eun teˇ maˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ maˬ ca hpehꞈ chehˇ a ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ nu ve teˇ maˬ ca nehˉ a ve yoˬ. Nawˬ tiˉ tiˉ maˇ heˆ, ca nehˉ a ve. Tawˇ pa haˉ teˇ k'o teˇ ha a maꞈ teˇ ha g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ to teˇ to hk'aw lo a maꞈ teˇ ha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw, laꞈ sheh awˬ teˇ chi teˇ cawˬ ve, hkui sheh kaꞈ teˇ chi teˇ cawˬ ve, naˍ hk'awˇ kaꞈ teˇ chi teˇ cawˬ ve, mawꞈ k'aw kaꞈ teˇ chi teˇ cawˬ ve, awˬ g'uˬ tehˇ kaꞈ teˇ chi le, awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ teˇ chi, teˇ chi เปอร์เซ็นต์ naˉ ne teˇ chi ရာခိုင်နှုန်း oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui chaw teˇ ha k'oˆ ve chi biˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. G'a ca pawehˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh kaꞈ hkui sheh g'a pawehˇ ve le, mehˆ shehˍ g'a pawehˇ ve, naˍ paw g'a pawehˇ ve pawˇ ha htaˇ, biˇ ve ka naˉ mehˆ le teˇ ha ve biˇ ve ka naˉ mehˆ teˇ maˬ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ hpaˍ chi le, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ ve, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ teh ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ teh ve, anˇ tuˬ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teh taˍ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ le teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ g'a. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh chaw chi teˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Chi pa taw leh, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ pa taw leh ma mvuhˇmiˬ, yawˇ htaꞈ pa taw Htaiˇ mvuhˇmiˬ, yawˇ htaꞈ pa taw leh Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ yawˇ teˇ g'aˇ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh uiˍ la mvuh la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ Yoˬ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw cawˬ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve, maˇ mvuhˇmiˬ k'o maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw G'uiˬsha yehˇ ve chaw cawˬ ve, Htaiˇ miˬ k'o Htaiˇ miˬ cawˬ ve, awˬ nu mvuhˇmiˬ k'o awˬ nu mvuhˇmiˬ cawˬ ve, oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ hk'oˆ yehˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve cawˬ ve, oˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ, te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ te lo yehˇ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ tiˉ uiˍ ve k'oˆ leh, hero ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo ceh yawˇ kanˉ te hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ taw ceh yawˇ awˬ veˆ pfuhˍ ve, a shu yawˇ awˬ taw ceh yawˇ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ tiˉ maˇ hpehꞈ pa taw, awˬ nu ve awˬ moˍ kaꞈ g'a ca cuˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ tiˉ maˇ kanˉ maˇ hpehꞈ k'o, Awˬ ha hpu awˬ moˍ kaꞈ g'a ca cuˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ moˍ ceh tiˉ kanˉ maˇ hpehꞈ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ moˍ laiˉ moˍ htaꞈ cuˇ daꞈ pawˇ daꞈ ve hk'aw lo, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve uiˍ la daꞈ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ le. Awˬ moˍ maˇ shuˍ ve pa taw, awˬ guiˬ k'uˉ maˇ shuˍ ve pa taw, awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ ve pa taw, veuꞈ k'aˇ maˇ shuˍ ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve taˍ laˬ taˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peu daꞈ ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ le. Nawˬ hk'aˬ ma bon maˍ puiˉ kaꞈ nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Nawˬ hk'aˬ ma bon maˍ puiˉ paˍ nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ lehˬ, mawˇ hawˆ paˍ ceh tiˉ cawˬ leh vuiˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Oˇ, muiˬ caˇ paˍ tiˉ cawˬ leh muiˬ tawˆ la ve k'awꞈ vuiˬ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ngaˬ teˇ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shawˍ piˇ, yeuˉ piˇ leh a shaꞈ teꞈ piˇ g'a, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ ve awˬ hk'aw leh, chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw maˇ biˇ a ve chaw hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ a ve pa taw, ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ htaˇ, hui hawˍ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Cawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ piˇ, hawˍ kaꞈ hawˍ daꞈ piˇ, pawˇ kaꞈ pawˇ daꞈ piˇ, a shu yawˇ ve kanˉ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te, awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh te, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkawehˉ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve, teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˇ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui caꞈ hk'eu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, k'ai hpawˇ maˇ shuˍ le, cawˇ hpawˇ maˇ shuˍ kaꞈ teˇ maˬ le le lehˬ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve pa taw, hk'a dehꞈ caꞈ teˇ maˬ toꞈ g'a leh, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ kaꞈ k'ai g'a ve, mawˬ tawˍ kaˉ kaꞈ k'ai g'a ve, caꞈ poˍ kaꞈ poˍ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ suhˍ k'oˆ ve kaꞈ k'ai ve neˉ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ awˬ to hk'aw lo cawˬ leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve chehˇ ve, awˬ to teˇ to chehˇ sha leh pyawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ to ceh hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ to teˇ to awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ kanˉ te k'o, awˬ to chehˇ sha ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shu yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve hk'e te chehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˍ. Maˇ shuˍ daꞈ ve, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ puiˉ ve, nyi daꞈ ga daꞈ puiˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ deu shehˆ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ cawˬ tcuh laˇ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ nehˉ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htaw ve k'aˉ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ va teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai leh, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ a naˬ ca mawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˬ htawnˍ hawˬ ve naˆ tsuhˇ g'a yehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le na-e la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ na-e la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve peuˬ taˆ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi pon teˇ nyi biˇ lawꞈ tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ ca te k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma a shaꞈ g'a te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˆ liˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.